orasma dihita salubutna dihita seksi lansia dohot ina naumi dihuriatna adorak so masuk kita tu pertanyaan otta hitung-hitungan persaurat nado demata sadarion alani i martanyang nah hukum mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji batu hatta marhite FD nomor 125 ayat sada dohot ayat 2. Asini rohama di kamu dohot dame sia Tuhan di bata amata dohot sia nanakna Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Hatani di bata nagabe turpuk jamita di tonga-tonga ni pertangiamota di bagasan opason di mana tersurat di Psalmen 117 mamuka maisan ayat sada sahat rodi ayat 2 songonoma didok disi puji ma Jakoba hamu aliaka perbegu sudena puji ma ibana hamu aliaka bangso sudena aitung nagudang do asini rohana tu hita jala rodi saliring-liling nado habonaruni Jakuba. Haleluya. Ima sahatna damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai di guarido pesalmenon sada pesalmen jauh-jauh ajakan lahomamuji di bata lahomamuji di bata marhite-hite sude nasa natinopani di bata bangso lasongoni nak akka parbegu sudena molo didok mamuji di bata berarti
merningot hagugoon, merningot holong, merningot pabahenan ni di bata nama saya nabalagas itu dada holan tutong-atongan ni diri ni parda salmeni alai dohot dui nang ditung-atongan ni perdalanan ni ngulu ni bangsa Israel ujui asa molo didok mamuji di bata dan dus noni dohot nama muji jolma ai mamuji di bata tung paret tani di bata di sasitongna naikon gabe si radutan naikok gabe si ulahono ni kanuk ngulu ni natinok pani di bata lumubi kita coba sada suku-suku nama saya na arka di tonga-tonga ni muta sasitongna di dia do pusiota di bata boy do cepek alusna dokonota pujiota di bata di tonga-tonga ni kanuk bagas tabi di tonga-tonga ni sadokna samulut siapa hari boy do pujiota di bata di tonga-tonga ni sadokna sa ulaota manang na di dia kita ula-ula alai na boy pujiota do di bata nang di tonga-tonga ni bagas jori diinganan habadiaon nai manang na jujuk di goari nasai tapuji di bata di tonga-tonga ni kuriai lapatanna ai ibadai napunani di batadoi ala di batado nagabe pusat ni pujiani dan colma asa mulota puji di bata di tonga-tonga ni huriana dan nagabe parkor dan nagabe permusik dan nagabe song leader manang perjamita sasitongna nagabe pusat ni pujota alai tukolat di batado si pujota di sini di bagasan Kristus Yesus Tuhan baik suku-suku napa duahon wasa ikut pujot bahora di bata di tonga-tonga ni mulut das ganopar ala memang saya di patuduho di batado hagugukon saya di patuduho di batado asini rohana boy doi jumpa kita di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu ni bangsa Israel na paluaho bangsoi sakabuangan boy doi idaw tanak sa tonga-tonga ni pengalaman na binulus ni parpusalmeni na di enet ibana sa jorgong ni hamatian na di palua ibana nang sa akamusuna ibana do debata nasuk timbul na patupa ragam ni masa halungangan di tonga-tonga ni satok ngulu ni kita jolma nan yasianna wasa pujota di bata didok di bagasa tukon ala memang tung masai godang situtuk asini rohana pola didok rodi saliling dinilingna manang dot akan ada cepek dohononna ala para siroha do jahuba jala perdingkan bahasa do jahubai rodi saliling ni dilingna mulu didok nasi semoni para siroha do jahubai jala perdingkan bahasa do ibana nomor lapatan beri dada holan na berjubai di bata di tonga-tonga ni mulut alai ukap do rohani di bata maka siati kanuk mulu ni kita jolma aitung di patu pada sikap name maklumi jala name ngampuni sadoh mulu ni kita jolma diragam niakka urangat tabi diragam niakka pangalahonang dosa tadi hidupan na dikuari ibana di bata jaubai parhon roha jala hakuno di bata tapuji di bata ala memang para siroha ibana
jala perdingkan bahasa do di mata. Tuhan itu adalah baik, penuh rahmat do di bata di tengah-tengah mulut. Segala kebaikan dan keberuntungan adong di debata. Ai go do pasu-pasuna. Go do asini rohana. Saya dilehon di tengah-tengah di sandok ngulu nih kita nasai makka holoi debata. Ala para siroha debata jala perdingkan bahasa debata jala nami mengrahmani do ibana ikon poster rohat tadi ibana molo-olo debata sasitongna manopa kita manopa nasa jadi-jadianna sada jaminan di tengah-tengah ni nguluta babua radedo debata manarihon marmudu-muduhon sadok nguluta sigalupa ido HP ubana gabe saya tak puji-puji debata di tengah-tengah ni ngulutai ala memang asing ni para siroha debata dasai di koparhoto di mata jakubei di bibeli bahwa ibana do sasitong na alfa do omega bonana do ujungna da ibana do sitok panasana adong asa nama muji debata ima nama nada takas debata dohok nasa papahinan ido na memang nabui tabereng siap turku jamito siap pengalaman murni parpeslam ini dohon dapat tuluhon marhitiahado pujiot tadi bata boy dui marhite ede boy dui marhite tangian boy dui marhite kakor nasai ta ede ho di tengah-tengah di bagas jori alai boy do itong nang marhite persaoran ningulut ta siganu pari maradok ko do kata jolma lumobi maradok ko debata bakat tahe tumakas do na boy do pujota di bata marhite alat-alat instrumen marhite ka uning-uningan marhite musik marhite sarune marhite arbab hasapi tulila do ogu panggora dedu jujur di dok di bagasan buku ni para pesal meno hamu akamana mi doho mananami na papato di do ise do natuk lahu mamuji debata molo di buku pesalmen saya didok rupani sudina marhosa ikon mamuji debata dohok doaka suasana na asing dohok doaka binatang dohok doaka pahapahan na asing dohok lahu mamuji di mata rabu itu kami syukur hatta rupani sungguh dia macarane sida lahu mamuji di mata sungguh kita jolma na memiliki napas kehidupan nasian di mata sasitong nama hingga bahasa nasi sendiri buido berengota bahwa dohok nasida memuji di mata tadok maju rupani hau marhitina marmongos alugo di pulung nai sasitongna lahu peteridahon asni rohana sida lahu memuji di mata di tengah-tengah nguduna manang bono say tapanong nongot di rupani tabereng manak sungguh dia aik sipata perhasak naipe sada bagian doi sasitongna nang dipatari dahon na aek dalam nalah memuji di bata langsung ni do nang doa kapindo beda mari tiaka suarana tong sai dipatari dahon nasida lahu memuji di bata alani ido ban nasai dipangidohon disosohon di bata marhiti hatanai ikun gabesai taramoti ikut saya taraduti hinauli ni akka jadi-jadi di bata asatong dohok nasida marlas di roha memuji di bata alai asing ini dok di bagas satu
pukon doh nang akka parbiku lahu mamusi di mata desada halungangan nama saya na balaga situ tudui di patari dahon di mata di tonga-tonga ni ngulu ni akka na tinopanay idoban na gabi di tonga-tonga ni ulau ni sadong ngulu ni akka na porsea lako mamarita kon berita nauli asa gabi dohot nang akka sipilibiku pena manat mamuci di mata di tonga-tonga ni nang nguluna sigano pare alaniak kamang do takay na nami songon naong niasian ni di mata kita sa sitong na kugabi parsidohok mahita mamuci di mata marsite nguluta nagabi tiruan siapari marsite parangeta marhite pakatayota marhite persawata asyanido gabe paso-paso tunah melihat kita nang tutonga-tonga ni portinyo tong saya di paso-paso di batama kita disadok nasa gulbit ni nguluta nang ulauta siapa amin martang yang mahita mauliate ma diho ali jakuba Tuhan nami dinau dipakulingi hatami kami asa saya tok kami mamuji ho ala para siroha doho pardinggan bahasa doho ala ni balgani papakenam di ngulu nami bi ala ni balgani akka halungangan na pinatupang ala ni itu kan tok pujion nami ko siya nasa roha siya nasa bud siya nasa ate-ate nami sai urupi mahami marhite todim asa samargugu kami Tuhan lako mamuji makamulate honsudi nasa papahinami di nami posdorohanami di ho sai patawom kami di tonga-tonga ni ngulu nami lahu mamuji kuarni marhite tiruan na denggan sa ngulu nami marhite parsauran nami rap dohot bukan nami jol marhite ite akka pakatayon nami pangalako nami na denggan dia dupam aliamak pat denggan basa saya toktong maham pakyom gabe ulang-ulang mamaritahon sa lukot asini rohani holong ni tutonga-tonga ni sadok portilion bakat tehe tutonga-tonga ni ngulu ni akka nasutumad daholo tutonga-tonga ni ngulu ni akka si Pilipin asanang nasida pena gabe takas sobat uduk mamuji guarmu nasun bajai tok pasu-pasu masa ngulu nami pasu-pasu masudi nang seksi lansia ni huriam ina Naomi ni huriam asa homana sai mangalehon haki paso nang gajang ni uju sipata gali ngulung nasida sele ekonom gugunai pa uju sipata teluk-teluk lakana nasida saya urupiom Tuhan nasida gabe margu manguduti sadok nasa area ngulu nani lekomi atau pasu-pasu masudi nang keluarga nami bi akayanak pun nami pinopar nami
akapahopun nami digadup ingana disudi nasa ulau nasida homa Tuhan saya mengalehon nataulas ni roha hanguluan nasian baluan sejak atau mauliati madiho Tuhan urasi hami dia kadosa dia galion nami asa tamahami dia dupam marite Kristus Yesus para sirohai martangiak kami Tuhan amin. Tapuji Tuhata mari tete nomor 25 ayat sada laos tapasahma piliata. Rak madok mahita ditanian ale amanami. Ale amanami nadi banua gijang saya pinarabadia magwarmu saya Roma harajaum saya sauk malamoni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami sama panesan nami di dosa ni dongan nomor dosa kami. Unak kami togi hotu pangucunan. Palua mahami siapa ngako. Aiho dan apuna harajau. Dohot haguko. Rodi hasan apun saliling nililingna. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsaoran ni todi perbadia ima. Nama dongani kamu saluhutna. Amin.